Insung Maicham, October tarik 17. A thupi: Umna ding mun a um lo. Changtel: Samuel thot 2 bung 11 chang 1. Chun chavâk hun a hung hi ta'n, lengte gâlbawl a kuan hun lai un, David in Joab leh a sepai hotute chu gâlbawl dingin a sawldok a, Amonte chu a va do un, Rabba khua chu a la tau a; himaleh, David chu Jerusalem ah a um den hi. Lal David in a hinkhua ah thil a bawl khial thupi pen chu Bathsheba tawh a uire kha ahi. Pathian in le a chung ah gawtna a tunsak kha law hial ahi. Uirena sual ah a pûkna ziak khat chu Lal David a umna ding mun ah a umlo ziak ahi. Kidona a lalte chun ma a pui sek ua, David hile kidona chia ngei ding ah chu ahi. Kidona mun ah chun a umna ding mun dik tak le ahi. Himaleh, ama chia lo in sepai hotute Joab chu Rabba do dingin a sawl zaw ta ahi. A umna ding mun ah a um tâk lo ziakin a mu lo ding a mu ta. Bathsheba kisil lai chu a mu, mi a sawl a, a la luppi ta ahi. Mani umna ding ah um lo hi a khawk sek ma ma a, i bawl ding i bawl lo khawlaw sek a, i bawl lo ding i bawl khawlaw sek ahi. Gingtu leh Lal nasêmte hile Pathian in ei koina mun ah lungawi tak ah i um hi eima â ding ah le a pha, i phatchuamna pen mun le ahi sek hi. Thil thulim lo cha chate hinle a poimaw ma ma a, kikhop hun lai ah chun biakin ah um ding ahi. La zil lai ah chun la zilna mun ah, insung kikhop lai ah chun insung kikhopna ah i um ding ahi. Zia gual ah chun i umna ding mun hilo chu i nutsia ngam ding ahi. Zia chun gitlona lak ah ei hukdok zel ding ahi.